jaria jeku jamaingi, njira ni ithukangite mono na ciathukangirwe ni El Nino. Twamuririe mibango iriku eneo, bauga bena mibango, na twaririria kinya mantu ja MTF na contractor. Gavana nanenkanirite njira cia Meru mutaratarene jugwitwa MTF. Na no unenkanire MTF, na no jathithue kinya mbio i contractor. Na twamuria imbi itumi nontu MCA boteta mono bakiuga contractor ba Meru bakaaga ngugi janenkanirwa ki MTF. Na gavana atwira nandi MTF ni ekuthithia njira bwega nkuruki, na igacoka ikathithia njira na ngarama iri nthi, kwou mbeca iria banenkanirite ikathithia njira inyingi nkuruki. Na uga barabara iria ciathondekwa ima contractors, mbura ikura ciathuka. Ciathuka. Cia MTF iri o. Na uga nandi we kiria akumakira ikaana ka Meru, nontu namuririe, no inya ndamuririe, ndamuria atiri, contractor nandi wanenkanira MTF ri? Muria kaura u. Baura u. Auga. Baura u, tumuthikiririe twigue uria agicokirie. Ni ugiacokirwe ugia contractor. Ndoragia u nontu MCA bamwe batetete mono, mono, mono baria bapingaga gavana, bakiuga contractor bagutigwa bakari uthuku mono na ni antu betu ba Meru. Nandi nio ndaugite menya riria wona kanya ja kau uragie kiuria kiria, baria batina jako baewa bakoria. Ii, ukabaria inya on behalf. Ii, nandi ndaragia on behalf of mono mono contractor bau na MCA baria, na nukwigua uria giacokirue. Buga itwariririe inya mantu jegie urimi, twiboragia ni atia i mibango iriku beneo mantune ja urimi, gukiria murimi, broker baba baturaga bainyiritie murimi. Nauga ibaciumitie mono kweja na mbeca kiri arimi, baejene mbeca kiri factory kinya cia kaua, na gukiria arimi na njira mwanya mwanya, kinya arithi, kubaa mbeca, na kinya ng'ombe iria bakweja na one cow, one needy family, one cow, kinya uu no gukiria urithi kaunti ya Meru. Na tworia inya kiuria kiria baingi boragia, muntu ukunenkerwa ng'ombe ekethirwa ati uciumba akamiumba yo. Na inya kio nacokirie, ambira nkugitira antu bwei mono. Kagitira antu bwei kairi uu. Age muntu gakwenda umukiria kwou ntige umugitira bwei uu. Niu giacokirue uu. Na mbuga inya kanya kau itwagitire buria, kanya kau indajukirie kanya kau kumumenyithia mantu jamwe, jaria inya ni ndona kinya ethirwa noe twejite kuuria biuria, ugatirima na mutongeria na nukumenya we no akinya guntu mbuga utiumba ukinya, numukunyaira karia wiji, ukauga umba gwigwatia ako na ugageta gatethia i antu betu. Menya Mumiru augaa uume bwa muntu umwe igacigo. Uu aburinganairwa, kenda bwingi abung'ana, kaburinganairwa. Na muchunku no akauga, "Two heads are better than one." Nima. Nandi indamwirire mantu ja naaria gukuiwa ng'ombe naaria Miankene au. Nyambene mono mono, Miankene naaria na Isiolo naaria ntere cia Tigania, ntere cia Igembe. Namwira antu baria kaingi rimwe, kinya antu no boona ing'ombe bakwija kuiya mono. Lakini kwi maendeleo jetite ukarika mono naaria ja barabara. Na ntere iria kiri baria batiji, gutituura antu abarithagia noo na kurima noo. Kwou antu baumaa naa, no baigua bagita Rwanda. Bukauma naa ruguru, na aria baturaa, bukenama nau Rwanda ruu, kugita atia? Gwita kurima na gwita kurithia. Kwou gutwika maendeleo ijejite, migongo imwe iria ingi iria irithagia, nejire kwona riria beja bakaringa bunduki, bakoora antu, bagacoka bakaiya, bataa ndithia, iria ithirwa i ng'ombe, mburi, kana ntigiri, kana biria bakaiya. Antu ibagwatagwa ni ugua, bakoona Rwanda rutikurithika nandi, maitha ibaratwerere mpanga. Bakoona Rwanda rutikurimika nandi, maitha ibaratwerere mpanga. Na kaingi ja naaria ugeeta bwa Nyambene, ukethira antu baria barimaa mono ni ekuru. Na betite mundene kurithia, bamwe kinya batangairwa njirene na bunduki iu bakagwatwa kia inya, bakagita buria nandi bagwatwa ni ugua, barega kurithia, nuji bakwirukira miunda iria. Berukira miunda iria, baria barenda miunda iria itigwe itikurithua na itikurimwa, nontu ni inya kaingi ti miunda iri title, kenda bathamira noo bagwata miunda iriku? Ukunyakua, ii. Menya miunda kuuma tene, tiga munda jutagwata jaitu yajukagua na njira iria twetaga ngwato. Bukeja bukethira gutina muntu, bukambiria utura ariku? Au. Iu niyo yetagwa ngwato. Wangwatwa na riria munda juju jukeja gutuika ijukwenda kunenkerwa title ni kuthimwa, ni kuthithirwa adjudication. Bukeerwa atia title ciuma? Ukeerwa au ikabete ugwete au gwa witirwa title irio jugatuika munda jwaku. Lakini nandi uju utina title, na imiunda ingwato, kinya migongo imwe iria irithagia ni kwenda kugita atia? Kwija kuinga antu baria gutuika bati kwija ku, batuika bati gwita kurithia kana kurima, ukwona nandi butiga nau uti bo bagwita no, nao beje na ng'ombe ciao, beje baturire no, nandi riria nontu maendeleo ijetite ukarika no, riria gukeja kuthithirwa adjudication gutuika ibo beno, ukwona uria bajukia miunda ya Miru, na ukeja kuthingatira kinya history, ukeja kwithira kinya miunda imwe ntere cia Isiolo, eri miunda ya Miru kurithia. Lakini beta bagitaitaira aturi, nabo nontu Amiru bati mantu amaingi. Last igatuika Isiolo. Ria mwisho mwisho gwatuika migongo iria irithagia imwe, igutuika ni igwete miunda iria igutuika ngwato yao na baitirwa title na gwatuika miunda ni yao. Ukeja kuthingathingatira history. Nandi kwi bo bakwona kinya ndwanda iu cia Tigania, ndwanda cia Igembe, no bete bakathithia uu yatuika miunda yao. Uu ndabera buu inya buu bwatua gwita nontu butirimana na anene kwariria mantu jaja maitha ri, butegere inya kau kamiunda, butikathuganie ndithi aki bagita atia, ciutuma beja. Na bungi buria mbuga ndaberire, no inyo ndikwona kanya kau, indaberire untu bukonetie Nkubu municipality. Municipality iria igeretwe kuthithua kuuma igita ria Munya bwarema, ria Kiraitu bwarema, na nontu ino mpumite na inkumenya itwi baria wigagua bagitwa Taita, ukerwa Taita ni eregere municipality. Nandi nabo baingi batigita atia, abaingi ka batiereagwa. Yes. Imbi antu baria bataita bakugita atia bakwenda? Nandi kwarega kwereanwa gatigati ga atongeria baria bario na antu baria ba area iria etaita, nontu Taita location yo Nkubu town iri, gwatuika batikwiganua. Na indabatarire akirira, ndabera bwenda kureta Nkubu municipality ri, mbere mauntu bwa mbere, bukathithia makosa jaria thirikari ya Munya ithithirie, yes, bukathithia makosa jaria thirikari ya Kiraitu ithithirie. Antu baria bakeja kwigua iburaire betia antu babakai, basaina bagwitikiria municipality. Baria batirari mucemanione juu, bakoria bwakurukia municipality na munda jwakwa butimburitie atia? Bakane untu buriku? Ndabera nandi bwenda, na nou thirikari ya Munya ithithirie, nou Kiraitu ithithirie. Ndabera bwenda kugita buria community iria etaita ina structure. Uti, Taita ni miriga 13. Uti mwiriga juti na officials bonthe. Na kinya bonthe bagwatana bari Taita yonthe bena officials baria nandi batari kuma official bau ba miriga bari anene. Bukenda gutirima na community iria, tumira structure iria na bagwitira antu bonthe ba Taita. Ti Taita aki, ti antu ba Taita aki bari Nkubu. Nya business community Nkubu iri ku. Kwi bo kinya beja bakaringa biashara bageta kurara kungi kuraja guti Taita. Na inya bo ni antu i stakeholder babanene kiri Nkubu town. Nabo bena structure ciao, uti raini ya biashara itina atongeria bayo. Kinya bo ukenda gutirimana na biashara baria, ugeta atongeria bau bagwitira bo, na gukarwe nthi, kugitwe gina gikaro giti muntu wonthe na kithithitue werune, ti mbica icitho na nkireba. Nabera nandi buu bukeja kuthiria buu bukaraniria na antu bau bwaboneria municipality ijite batetheka atia. Aria botetheka bukabera. Aria bakwigua bena kiuria bakoria, bagacokerua. Aria bakwigua bena ugua bakauga ni ugua buriku bena bu. Kethirwa imiunda bokira utunywa bakauga. Kethirwa batitunywa bukabera. Kethirwa gwi mukia kiao bugatumira bukauga bugetikaniria. Community iria itina thina bukomba gukara uu umenye municipality no ikarike. Kana inya gwatuika itikarika, bugite rimwe ati municipality itikarikarika, bwitikanirie buthirie antu au tuturaa kutherenja ariku? Au. Au, lakini nkwenda gwitikia gwatuika i gintu gia gutethia antu, nontu municipality yo ni ejagwa mbeca kwanza inya i World Bank, inyingi mono cia kuthithia municipality. Yes. Nkubu etue eethagua municipality igita rimwe na Maua.